Kerükele lo Jisu Khrista ze lolo normal du kelü hi ya. Athini mhetro kele kezeni kebe pu ka njele. Ami tsüketse tsükede kütsü. Sünü sü po sünü keze hini rüba. Chelero, lhatechero, 5 verse 3 da David nü pü kütsü, Mapu, nonü ami tsüketse delelo hani, shirüpü. Akanü David hi, punya pu Israel mi, pu kelhi mesüro, Jehova nomi tsürü bero, Jehova züla thadero, Jehova nyi temo dero, mapu züro kele tsü dele niro, Jehova tekhefe niro, mapu ko phu kütsü, ami tsüketse tsükede le hio, ji kütsü da ko pü kebe, aur süsü chana. I, kazü medunü Israel mi hi po sünü, ze chekele tsüro, esü ze ke china kele bi ne shi. Abraham phelo, sede külo, pu phelo kazü medulo, tekhefe de kütsü zo, pu ko kütsü khrero. Mapu nomi tsüro, mi medui, süce medui. Poro phelo tekhefe de kütsü zo. Jehova seso, pu nüso, pu kekhro, pu kewe, po puro mete nguro. Poro lo, kazü, nye sa kapu tsi de kütsü zo. Jehova nü puro kolo kedelo. Aro hi, Messia le. Jehova nü aro ko de kütsü mitu. Jehova nü mitu. Süzü Israel mi kelhi hi po. Aro, mi tho kele. Aro süzi. Aro süzü metsüro. Mhetro kele mesü mekhumo küsü süsü be. Israel mi hi mhekaku da. Mapu nyi tsü kümo zo. Mi she kütsü kütsü. Pehu mi di. Jehova sü teri de kütsü zo, Jehova likhu likro po sünü. Poro metsoro mi tezü sü de kütsü zo loi kakru. Pehu mi di Egypt mi tezü sü kübe da o. Jehova nü puro kele kütsü. Ece kadi pfütsa küho medo. Lede tsü khürzüro. Aron kütsü po ce kadi kükhu hiro poro lo teprelo. Nezo kümümi medo. Echiba phero kinu thule. To soni hu meji mana po poro phuetsü. Ece hure meji. Kütsü po. Etso tso shükele thuhia mese ece pero poro solo. Zo kümümi. Menü hade kütsü medo. Jehova nü poro khru hiro menü wo. Kengu meto kakru tsüro Jehova nü poro kele hi. Neshi. Jehova kekhro. Jehova sesa nüso. Tekhe kheo poro tsü kübesü chemo de ro. Mapu talai chemo de. Medo tsüro hi dele de kütsü ar süsü che. Süzo. Behui Jeremiah. Cheze küchü pü kütsü Israel mi hi. Jehova züla thada. Jehova phese so müda, pü kekhro cha müda. Shirü pü da. Süzo. Puro kele kütsü nü. Etso tso khrünü kele kütsü tsürüko. Tsümi kele nü puro kele ya zero pü bide. Sünü sü ezo müda. Noro hipo, khobe po kewe kele tsüde ro, noro ke dela dumo. Khobe po kewe mani ke sü tsüda, kekhro tsüda. Shide. Süzo. Pü kütsü. Noro kuchi de kütsü sü zero. Shirüp. Jehova nü poro phenyi müda. Süzo. Poro nü. Gada kele nü. Daba udia chemoro pü medo tsüro. Pü kütsü po, etsü meze sünü, te khichi ke heto, kütsü le kheto da. Süsü, nüsü mede mo. Emino, Jehova kekhro chemoro, hichiro, Israel mi khero aroi, liedami. Shiele, Ni chibi pi kele, pu mena kele kütsü. Siro sümesü mo de we ni. Pu küla tsü kütsü tsü tsoni. Pu thodiro mesü mo de we ni. Ne shi Israelmi awe mesa mada. Ratsürui. Pu le pu khokele betuji. Tsüloke pu kholo we de ne shi Israelmi amiro. Anhewu küzüda cha mada. Noronü nye phuma mo, nye mezübi. Noronü shi küzü zo nye noronü sü teshede. Jihova shi de. Ni chimi kele pfüchü phe, sa somoro, tere küzü, küzümi sü medo sü lhide küzü khetubi. Süzo. Noronü küzü küwe, küzü küwe jane küzü küwe bemo. Israelmi, ede mo küzü zo. Ma pu kükro mesü dele mo küzü zo. Poro medo tsü lhide küzü Jihova nü poro phenyi mada. Süzo. Aro hi, sü khe küzü. Jihova kükro mesü mo dero. Te khe khe usa ro tsü kübe, phrihi mo dero. Aro medo sü ro lhide küzü. Aro hi shidani. Nagami shidani. Esüje küzü shidani. Ni no hi shidani. Sün süme süme kumo küsü tsülo le. Süzo Jihova nü Jeremiah he puro. Cho nonü linen küche kha küle khalo di. I küche phelo di. Sünü sü küso soro. Linen posünü pu küche phelo. Cho nonü posünü i küche phekebe linen rahi po. Efrot kürilo kütere di. Tsütsüza, küche chisü. Pünhe püdele shi cho, efrot kürilo, linen küche khazü. I küche phekebe, kütembe zü pha flo ji pfü. Pfü mise, bo tsü tsü bi de, aka be ma de, atsa pha pha bi de. Israelmi ki lhi hi chi bi da. Awe che ma da, awe zü ma da. Küche khasü po. Mi thokele küche phevero. Pue züte, pue biti rute küzü me thokele. Ne shi Israelmi awe bivrute mada. Awe kheda. Tsü chizü me hoda. Shi khero Israel meli de küzü setole pu. Süzü o cho tsü chizü noro. Emi tre küchemi. Mhetre to küzü. Tre kügaro. Mhetre to küzü mi kolo di. Mezhe küzü menye küzü te khuwa kütsa da wa. Shiro pua. Küso so tsü. 586 BC küsü. Babylon me küdiu nü wusünü. Nebuchadnezzar. Wusünü poro ne tho süje medu menü de. Me medu meke de. Shisünü mi küwe mi medu tsüzü po Babylon mi tezü sürü tevero. Mepola seni chine Israel Nehemiah le poro kürta khokhololo. Persia mi küdiu nü wu Babylon mi kükheru be küzü ke permission nguloro wu poro ne tho kütso delelo. Jehova hi emino se di küzü kapu metha küzü nü. Shiro. Dala dede küzü dao. Mino kapu küzü süsingu. Nagami hi sükhe küzü süje küleni. Anetho akehu akedikehu no nye küzü hi. Mhelebo mo mhelebo Jehova ni kümo tsüro. Mhelebo Jehova ni tsüdele mo küsü trokele beni. Bezode. Aro sünü sü mesi mo sü. Jehova nü mheli tsü kritü bade mo. Atini zo. Coronavirus kütsü ni wu küzü hi. Jehova chengu moro. Kümo küle u metriru mhetsada. Shi küzü küli bemo. Hero medu hi. Jehova knowledge lo. Bu meche khrükro be tubi. Ne shi küzü medu effect tsü de küzü kanü. Küzü medu phumada. Jehova nü süje küle ne thole khe, mi thole le khe, metha bi tsü mada. Küzü medu metha da. Küzü medu se di da. Hebo hi, küzü hi. Akanü, Nagami, Chakhesangmi. I remi de mo, a remi de mo. I family, a family de mo. Thokele le hi. Effect se chere küzü khero. Thokele le hi. Nye nü thui. Nye nü dida tsüde. Dida sü de mo se. Sünü sü, aro mesü ro. Ami tsüketse tsükete de le ro, ma pü no mi ki we tsü te de de kütsü, sünü sü mesü mo küsü, süsü be ti di. Süzo, mi je kübe heni hi. Imi tro külambia, ami ma, shi de sa. Tro le mi je kütsü sü. Khunun ma, imi nun bia. Ma pü no mi ro, mezhe kübe. Chizü ziri ro, tsüshe tsünü ro. Aro Khrista zelolo, kele tsüde kütsü. Aro küpümi kheto bi. Poro mezhe kübe. Aro tsüli tsüro. Aro krus püro. Mezhe kübe süshi mesü müta sadi. Nonü nyenü terhua, nyenü melema, nyenü kekri ma, shie hadi. I kekri, a kekri, a süzhe kekri. Süro zü, imi hero hini aro krus püro mezhe ro bede kütsü mesü lo di. Hebo hi, ketui shiro. Ama pu, awelo hebo hio, mheche pelo di. Awelo i wete no kulo di. Awelo i nha kha phut. Kütsü da chelo di. Shiro ma pu ko phuro. Pu ze kuro. Küso tsü u jele. Ma pu ne. Aro kükha nü de kütsü süsü ba. I kütsü, a kütsü. I mi, a mi, a ne tho. I ne tho. Medo. Tsüta ro, tsüta füzü de. Küso le shilo. Ma pu ne melimi kükha nü kütsü. Ar süsü kükru che. Ni shi süta na sü. Mi tro küle, ze pü hini kütsü. Abraham hi, Jehova meli tiro, ma pu zü kükha sü kütsü nü, mütsuru kükha sü küngu tsü mede mo. Elijah nü kükha sü yo mese. E tsü phelo, e mezü poro tsü kütsü. Kütsü besü sü. Tua. Hero. Competition tsü kütsü dao. Baal kütsümi ro fail da, ne pü ne kulo da. Küngu tsü. Daniel nü losa pu da be kütsü benhe. Meno pi Jehova le ki, losa kütiro küvü de sü ne, pü tsü tomo. Joshua nü kükha tsü ha mese, theni mi di, e be be ru be bi. Zo kümemi, mene kümama matha, shiro be. Hannah nü kükha tsü ya mese pünu pütsü Samuel ngulo. Solomon nü kükha tsü ya mese kazülo mhaküche küleu tsülo. Jonah nü kükha tsü ya mese kürie kho puwe be medi puwe küle deli kütsü kazü kütsülo. Sübo sü, khephe deli kütsü ar süsi che. Matha küloro nü kükha tsü ya mese Jerusalem lo. Jehova rükünü poro sü mhatsü de. Metsere kwe ngulo de. Mhapro meze kwe ka kunguro ma puza ka puza matha me de u da. Aro atsai. Jehova no mi hi küso tsü kütsü benhe. Püne. Melimi kükha küleu tsü kütsü ar süsi che ma sü. Süzo. Jeremiah, cheretsü, verse kütsü da pü kütsü. Awe ko hile, nyene nro se küle hi de. Süzo, ami le ami kekri, ami küsü, ami thachü, ami tso kümo, ami we kümo, ami küjo chero. Ami mapu ko phuro, ama pu jiro wu kütsü ni. Mapu meli moro. Püne aro kükha küleu tsü de kütsü süsü be. Jeremiah, mekir te ko verse süda pü kütsü. Nor kütui, nor li küsü tsüro, awe phu kütsü benhe, nor awe ngulo de. Ata küzü nü, metsü so metsü sa. Metsü heni hi, mhemesü kütsü metsü. Shiele rukwe metsü. Shipatui, aro tsü pü metsü. Kere hero me duda lolo, mapun aro tsü ta rolo küwe küku sübe. Süzo aro pü zü komo sü. Sü zero, kenhiu. Chapter 7, verse 3 da pü kütsü. Amiro, sha. Etsü vo, etsü tso shima. Amiro, aze ko küloro. Poro le, poro tsü ta nu loro. A, mezhe ma loro. Kekri kütsü küsü kütsü da, e de loro. Wu jele, nyene, poro küjo we hiro. Etsü phelo, ami keti kümejo, sünü sü we zero. Nyene küzü tsü ta ro hi de ja. A theni zo, corona kütsü tsü ta ro hi de. Lizhe, kere, kekhrü, küchü kübe küte müzü. Ma pünü che tsü ma tsa zü de, si küzü süsü püa. Süzo, athini, süzhe medo. Kazülo hi, mezhe kübe küte müzü hi. Ma pu ko mo sa hi. Terhuo kübe mi müzü ma pu ko mo sü. Tsüre mezhe kübe mi müzü ma pu ko mo sü. Küchi kühu tsüro li mezhe kübe mi ma pu ko mo sü. Shiro, heni hi, tekhe küpü tsülo le süro. Ma pu sü küzü we külo. A we tsü kütsü dele hi die, jiro. Ma pu lo, aro tsü kütsü dele kütsü bi tsü tun züm che. Tala.